алып кетіп барғанда. Or a police officer. In the interests of safety and security. Бүгін 2 декабрь. Бүгін Үфеле өткен Үфе форумда катнашырга тиештим. Онда сыгыш чыгарга тиештим, әмма кызганычка каршы барып булманы, чөнки безгә Мәскәүдә урнашкан югары икътисад мәктәбеннән бер ничә профессор килде һәм шул делегация бүген без бында Брюссель калгана килдек экскурсияга. It's all about public space, it's about densification, it's about development land, it is about economic development. Достар, сәлам. Бұл 3-нче эпизод һәм без бүген Брюссель калаһында. Бында без делегация килдек һәм улар менән бергә һеҙҙе Брюссель калаһын карарга сакырам. Шуңа күрә роликтың аҙағына һәтлем карагыҙ. Кеттек. Брюссель Англияның көн байышында урынлашкан һәм поезд менән барганда 1 сәгать вакыт юл. Бик тарихка бай кала. Бында елганың ярында гына бик матур өйдәр урынлашкан. Һәм кәмәләр. Statue of King William III, and it was actually placed there in 1736. But this space is often used for lots of exhibitions and parties, and they have tents. So the whole large part of the square can be tented. But sometimes they keep the statue in the middle of the tent. So you can see he set out the sites, and not all of them were developed at the same time. There is a newer Victorian building there, which is bigger and more fancy. And then one of the oldest ones is this one here, which is the headquarters of English Heritage in the area. It's the red brick one. You can see that even though it has the motifs of classical architecture, if you look closely, you can see they look a little bit like the man had looked at a book and made something a bit like it. So it's really quite early Georgian, where they used the crafts and skills from an earlier era, but tried to give them a more modern impression. Достар, бына без майдандың уртаһында торабыз. Бында бу майданның сит ягында онда офислар. Һәм ул бик тарихи биналар. Һәм бында әгәр һез бер бинаның реконструкциясын төҙөкләндерергә теләһәгеҙ, уның процессы бик ҡыйын һәм һеҙгә күбенсә рөхсәт бирмәйәсәктәр. Һәм ошо иҫке биналарҙы, уларҙы йылытыуы бик ҡыйын, шуға күрә офистарҙың бында хаҡы әлеге көндә төшә. Сөнки газ һәм электроэнергия бында бик ҡиммәт. Бұл биналарҙы йылытыр өсөн бик күп энергия кәрәк. Шулай. Достар, һеҙҙең арағыҙҙа бәлки инглиз телен өйрәнгәндәр барҙыр, шуға күрә мин гидтарҙың һөйләгәндәрен күбенсә тәржемә итмәйәсәкмен, шул ҡалдырасаҡмын. Бына баяғы майдандың арт яғында шулай матур ғына кафе һәм ресторандар. Бұл яҡта ла шул уҡ. Помните этот остров сокровища, они там в этом, он жил, вот этот пират останавливался в таверне, то есть это здесь же. Шулай сиркәүҙәргә уларға минимум 500 йыл. Бірақ ниндәй матур һәм бында ағып тора. Бұл шулай базар һәм сауда урамы сөя булған. Төрле тәмлекәстәр, караүтек. Шулай бик уңайлы һәм бында һул яҡта һәм уң яҡта тик бәләкәй генә кафелар
we're going to come in this direction. Okay, that's fine. Corner and that. Okay. This is the street food capital of Bristol. So you have to get this in your film. This is a courtyard building that's been turned into a hotel, but they got themselves some extra rooms on the roof. Oh, this is the hotel, isn't it? Yeah, do you see the extra rooms on the roof? Yeah. Yeah. Oh, amazing. Oh yeah. That's Wow. really interesting. see the extra rooms in the roof of this new hotel. Caravans on the nail. It's a market trader's expression. I paid on the nail. I paid immediately, and this was the nail. This was so the you nail. paid like a table. This was the nail. I paid on the nail. On the nail. I paid on the table. Here, I what paid means- immediately. I bought and I paid. Was the same system in Roman Empire? Like Yes, this that's one. right. It's, Yes, it's, yeah, that's it. Yeah, exactly. stone. Stone, Yeah. and you paid. Yeah, it's like a trading table. Yeah. Yeah. Базарда бунда eski kitaplar satılар. 1922 yılғы, 1947 yılғы. Bunda kartalar. Bütün Европалар кебек. Bunda la Christmas market, ягъни Рождество ярминкалары асылган. Мына ошо икмәктәрдә тышта бешереп торалар һәм ишләп бешереп сатып торалар. Кишләр ала. Бuna бұл Бристоль аша аккан елга. Бunda караптар бар. 90 елларга тиклем бunda порт булган, әмма ләкин хәзер тирәктәге элекке порттың биналарында онда төрле предприятиялар, офистар һәм ресторан, кафелар урнашкан. Бұл елга Бристоль исемле диңгез култыгына агып төшә һәм 20 буаттың башында Бристоль һәм Америка Кушма Штаттарындагы Нью-Йорк калалары арасында карап маршруттары булган. Бристольдә 450 мең кеше яшәй һәм ул Бөек Британияның 10 иң күп яшәгән калаларына арасына керә. Һәм шуны әйтергә кирәк, бында яшьләр бик күп. 18 яшькә тиклемге яшьләрнең ханы Бөек Британия калалары арасында иң югары ул Бристоль каласында. Шуңа күрә бұл кала бик шәп әлеге көндә икътисади яктан үсешә һәм көн байыш Англияның төп калаларынан санала. Шулай кызыклы мәгълүматлар. Архитектура һәм урбанистика менән кызыкканнар өчен элек ошо жердә тирә-ягында, бу елганың ике ягында да порт булган. Әмма 30-20 ел эчендә бұл порт тулынса төзекләндерелгән һәм күрәгез порттан калган бында тимер юллары ла ята әлегә һаман. Әмма ләкин тирә-якта бында офис бинаһы, арт ягында офис бинаһы, бында фатирлар. Әйтеп үтәргә кирәк, бында ошо караптарда кайбердә бында кешеләр яшәй. Многие живут. Можно или покупать, или арендовать. Когда в Оксфорде жили, там платили, мы были на одной лодке, и говорили, что в то время платили что-то там фунтов 700 за аренду в месяц. Very popular, but it's called the Chocolate Box development.
box. It's called the chocolate box Шоколад, development. коробка шоколада. Why? Because it's like all dressed up with a chocolate box with a bow on it, and it's designed to look like a Georgian terrace, but everything is in the miniature. And although it's very popular and they're very expensive houses, at about £750,000, a lot of people who just look at them from the outside say, no, this doesn't. Бында туй бара. Бүтін туғандарға бірінші машина алып келсе, бір автобуста йөрергә була. Бuna şu kemele biz hazır tüge kısıralım. Kuper yok. Keme var. Buna bayağı bunda timir yollarını kaldırganlar degенем. Agar biz bu yakta qarahaq, борыңғы поезд составтары бunda қалған һәм bir музей һәм Меніңше бик оңашлы һәм бик креатив эшләнгән. Ошай белгән нәмәләрдә башка илләрдә гизеп, башка калларда күреп, бик күп нәмә өйрәнергә карга мөмкин һәм мәсәлән шул көфелә башка калларда шул нәмәләрне индергә була. Бuna мин әле генә әйтеп киткәнем, бында кесе бизнес үзенең эшен алып бара. Һәм безнең гид әйтеп китте, ошо кафелар арасына зур компанияларны, халыкара компанияларын индермәйдәр. Мәсәлән, McDonald's, Burger King, Starbucks һәм башкаларын һез бында күрә алмайсыз. Бында тик ошо Бристольдың үзенең дә эшләп килгән эшкуарлар үзләренең эшләрен бында алып бара. Шуңа күрә бында бер шулай үзенең һаваһы, үзенең атмосфераһы бар. Бристольдә яшәүчеләр ошо кафеларда, ошо рестораннарда һәм гомумән әйткәндә ошо елга буенда йөрергә нык яраталар. Әйткәндәй, өйрәнергә безгә күп бар. Шул ук үзебезнең туристик потенциалыбызны күтәрер өчен, кесе эшкуарлыкты күтәрер өчен шулай мисалдар күп. Бұл тик бер каланың бәләкәй генә мисалы. Минеңчә без бөтәбез дә күсәрбезне халып, шул Башкортостандың туристик потенциалын күтәрергә, туристларны һәм инвестицияларны ялеп итәргә туристик ерләрдән башлабыз. Шул Бөрьян районы, Әбиялил, Баймак һәм башкалары. Минеңчә шул районда урнашкан безнең эшкуарларга әзрәк актив үзләренең планнарын, үзләренең стратегияларын индергә кирәк. Ошолай нәмәләр килеп чыккан өчен шул көфелә эшләргә була. Бuna карагыз, бу иске складтар булган бunda, депо. Әле көндә аның астында белгә генә магазиндар, кафелар. Бunda музей бар, Бристольдың тарих музейы. Нисә бик шәп эшләнгән. Матур. Һәм шул вакытта бер нәмәне бозып, егып, янынан төземәгәндәр булган нәмәне әзрәк реконструкция үткәреп, әзрәк хәзерге көндәге материалларны, технологияларны кулланып, улар шул ук иске деполарны иҗтимагый пространствога әйләндергәндәр. Mind the gap. Достар, без вокзалда Бристольдән кире Кардифка кайтабыз. Бұл видеоны карагыз өчен зур рәхмәт. Әлбәттә,
видеоға лайк қойырға ұмытмағыз. Бұл видеоға язылырға һәм таратырға ұмытмағыз, достар. Менің каналда қалығыз. Келесі ұсашқандарға тіктім. Сау болыңыз.